Au Ifereimi Buaserau Rakuita, au vakaunuvi mai Natema, Vunivalu na 2014, sa rua yabaki qo qu Vunivalu tiko, sa Vunivalu tiko Sovatabua na gauna qo. Kece ga e bula tiko vuravura qo, e bibi ena maroroi, e vakabibi na itutu tiko qo. Au itavi a maroroi kece, iyau, vanua, iwaitui, me ra bula tu ina ira muri tiko mai, e ira lewe ni vanua o Natewa na veigauna mai muri. Dau ni vakasabusabutaki ina. Baleta waitui, e bula tu i waitui, na somo, ima, au dau iyau kece. Da veivakananumi tu ga, e. Au sa tukuna oti tale ga na gauna ni veibose kece o Nacuruma. Au chat ena tio. Au na saga me rau tukuna vei ira mata kece na bose me maroroi ia qo mai na gauna eratou vakasucu ina vula o June, ina vula o September. Ima gauna qo a sa ra dara davo tu na, e? E se bera dua na lawa me da veiwalitani, me da veilewaitani dua. Ga bibi qo me da tu veitukituki tani yani, na bibi ni ia qo ni sa yali tiko. Eda kece yadudua, e ga me da guta, me da maroroya, sega ni cava duadua o yau, sega ni cava duadua vei ira soqosoqo sega ni vakamatanitu. Sega ni rai cava duadua matanitu. Au sa ereere tiko ga, ereere raraba tiko vei eda kece, sega ga ni Natewa, vei ira kece ga da sarasara tiko mai qo. Me da saga me da maroroi ia qo na gauna eratou vakasucu ina mai na vula o June me yacova a September. Ena vo ni gauna ma, eda rawa ni adi tiko ina qo me vua tiko ga ena vakasama me maroroi ia qo na veigauna sa tu mai mada. Vei ira luveda, era vuada, era makubuda, era ni ana awa tiko vata na donu na veigauna sa tu mai liu.